Sige, bebe. Sige. Sige, sige. Kasi baril mo. Wala na ano, nalaglag. Diyan pa? Oo. Baril. Yan. Baril pa. Baril pa. Wala tong damage eh. Sige. Mamamatay din yan. Yan na. Nawala yung shotgun ko. Saan ka ba namatay? Dito. Uy, yan. Nasira yung pinto. Po. Yung maaganix yan, dagon yan eh. Dagon ba to? Ayun ba yung aganim sa Meron- tinatawag? Bebe, meron pa isa. Wala isa. Dito na ako sa base. Ito. Nice. Sure Meron pa win. akong 6-8. Sure win. Nasaan na? Puti. Oy! Wala na siyang 6-8. Guys, wag may feature yan ha. Oh, city oh. Oh! What? Wait, Wait lang, laro may pa. ano pa, mga items pa. Eh, hero na yung isa. Ilan pa yan, bebe? Dalawa na lang. Last na to. Paro. Okay. Ito, saan ka? Up, up and away. Uy! Lag! Kita-kita in 4K. Lag, gagi, legit! Uy, Ay, ito naman. 4K HD. Ay, meron pa, meron pa. meron pa silang dala. Hello, motherfucker. Uy na ba ako? Let's go. Nice. Lagyan mo na. It's time to run, boys. Sige, sige, takbo na. Feature in 4K. Nakikita ko na ang finish line. Ten, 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 ten. Hoy, si Annabelle. Mobile. Saan? Nasa base. Hoy, dalawa. Oy, masasabugan ako niyan. Huwag mo ako barilin. Kaya ulo ka. Uy. Hello, Good. motherfucker.